Banyak orang mengira bahwa TBC itu cuma batuk biasa, padahal ini sudah penyakit serius dan masih banyak terjadi sama kita. Batuk lebih dari 2 minggu, badan lemas, berat badan menurun, keringat di malam hari, sering dianggap masuk angin, bisa jadi itu adalah tanda-tanda TBC. TBC itu disebabkan oleh bakteri yang menyerang paru-paru. Pengobatannya lama, butuh disiplin, dan yang paling penting daya tahan tubuh harus kuat supaya tubuh bisa melawan infeksi dengan baik. Selain pengobatan medis, tubuh juga perlu nutrisi seimbang. Asupan vitamin, mineral, dan antioksidan dari produk nutrisi alami seperti Nutrilite bisa membantu menjaga daya tahan tubuh tetap optimal. Kalau mau hidup lebih sehat dan tubuh lebih kuat, mulailah dari nutrisi yang benar.